Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kambali baliak basamo kito di acara Basurah. Nan hari ko agak babeda basurahnyo. Kalau salamo ko basurah cuman baduo kito duduaknyo, ado ambo, ado Mak Katik. Kini agak beda ko, Mak. Ah, ba bedanyo? Dibaok lo anak mudo surang. Karano kan yang ka mancaliak dan mamahami basurah awak ko tantu yang mudo-mudo, penerus namonyo gitu tibonyo. Ah, iyo. Ah, jadi di baliak tu, Kalau 6 tahun nan lampau ko anak muda titik 4.0. Jadi, disingajo kini datangkan mereka, tujuannyo supayo, namo ko, kalau di awak sih mungkin ndak sasuai dek inyo biko baa lo. Iya. Ah, tu lah. Jadi kini kalau untuk basurahnyo tantu seperti biaso. Iya. Awak sampaikan nan paralu ambo sampaikan, apo nan ka ambo tanyo. Iya. Amak manyurahkan. Insya Allah. Abih ko awak cubo lo jalan, apo kecek nan mudo. Iya. Mak, lanjut kito seperti biaso ko, Mak. Nyo ndak babaso-basi ko, Mak. Ado nan ka ditanyo ka Amak tantang pituah adaik. Yang partamo, bariak tando tak dalam, bakucak tando tak panuah. Ya. Ah, makasuik, Mak. Ah, sudahlah, Mak. Ya, tarimo kasih, Sutan Kulipah. Lah basuo kito baliak dalam tanyo jawek nan dimotori oleh Saluak. Saluak, Saluak Kreasi. Kreasi. Semoga nan awak surah ko, walaupun dalam pangana banyak urang, alun lo tantu bana lai. Iyo, batua. Tapi nan dapek di awak, enggo itu lo baru. Semoga ado faedahnyo. Tadi lah tumbuah sudi siasek dari Sutan Kulipah. A kok lah maknanyo? Nan partamo, Yang partamo tadi nan ka ditanyo tu, bariak tando tak dalam, Ya. bakucak tando tak panuah. A makasuiknyo? Kalau bariak, itu nan biasonyo untuak danau jo talago. Anginnyo saketek, jadinyo ndak gadang na ombaknyo, ndak baombaknyo doh, nyo bariaknyo. Tando ndak dalam. Jadi, di ukuran nan lah tertentu gadangnyo seperti danau jo talago, nyo indak akan mamacah ombak sinan doh. Artinyo apo? Ketika kito bergerak pado posisi kito, janlah mambuek ombak awak dalam pembicaraan lah, janlah mambuek ombak awak dalam pergaulan. Nampak di urang ndak dalam awak. Kalau mampeh lo ombaknyo, nyo ko, inggo iko baru makamnyo. Jadi, bariak tu nyo ndak dalam doh. Dek karano nan ado riaknyo. Kalau bakucak, ampiang sajalan jo itu, tapi ko kaliang lo. Belek. Kalau bakucak sarupo karambia mudo, dek nyo panuah nyo ndak akan bakucak doh. Iya, iya. Kutiko nyo lah mulai bakurang aianyo, nyo bakucaknyo. Artinyo, kamuncang paliang tidak bahasonyo. Ya. Kutiko lah. Jadi, awak juo bapaham bantuak itu. Dilarian ka nan saketek-keteknyo dalam rumah tanggo jo kaum awak, jalah gadang nak ko cikak sinan, gitu. Jadi, mambatehi dalam keilmuan awak, inggo ma awak bisa. Awak baukua langkah ka bajalan, baagak muluik ka bakato tu, supayo jan nampak dek urang kucak awak. Sabab kalau nyo bakucak, ko ndak baisi lai. Nyo aniang andaknyo sarupo karambia mudo, dek nyo panuah baru, nyo panuah. Nyo ndak bakucak doh. Dek karano panuah. Kutiko awak kurang, artinyo ketika keilmuan tu lah berkurang di dalam diri, nyo bakucaknyo lai. Babunyi kaliang kampuang. Babunyi, ya. Supayo jan nampak di urang, makonyo awak pakailah kato imaik. Imaik tu, iyo imaik mangecek, imaik mandanga, imaik mancaliak, imaik mambali, imaik manjua, imaik bajalan, imaik dalam pergaulan, Kalau bahaso urang kampuang mah, every day, every time tu awak imaik andaknyo mangecek. Jadi, bakucak, bariak tando tak dalam. Ya. Jadi, kalau bariaknyo ko sabananyo ndak dalam. Ndak dalam, gitu. Ndak dalam, ndak dio. Sangenek isi aia. Kalau bakucak je berarti barang ko ndak panuah, dio. Iya, malah mangkonyo tadi lo kecek, jan barombak. Sadang bariak, suak tu tando ndak dalam, apo lai ombak nan ka awak buek tu. Apo lai gadang bingkah ka saik sambanyo. Hanyo makan jo randang, dilapau tapi galipe-galipe, sananyo baeknyo. Iyo, iyo, iyo. Ha, jadi, kalau istilah kini bisa diartikan sebagian anak mudo kini, tinggi ruok pado boto tu. Ha, jadi gadang perkataan daripado dirinyo sendiri. Diri awak sagadang danau, nyo tu awak maombaknyo. Sadang bariak se awak di danau tu alah nampak di urang dak dalam awak tu. Iya, iya. Apo lai kalau awak buek lo ombak di situ. Jadi, manjago perilaku nan sabananyo untuak di dalam bermasyarakat, kalau awak di masyarakat, di dalam kaum awak paketek, labiah ketek lai dalam keluarga. Ha, jan, tinggi ruok pado boto tadi. Tinggi ruok pado boto atau capek nak dahulu. Oh, berarti samo jo kayak diukua badan jo bayang-bayang itu, Mak. Ah, itu pituahnyo. Limbago jalan batampuah, pituah urang cadiak pandai. Ukualah baju pado tubuah, usah tagamang dek makai. Jadi, kalau baju awak ko longganyo, tu tagamang awak makai, atau sampik bana ndak lo gagah jadinyo. Apo lai baju basalang. Basasuaian ndaknyo, gitu ya, basasuaian ndak. Jadi, kalau awak kareh bunyinyo, danguangnyo, weh. Iya. Biko tahu nah urang. Cuman lah sipaik alam di situ, kalau nyo bariak tu tando ndak dalam tu dah. Ndak dalam tu dah. Kalau nyo bakucak, pasti ndak panuah. Kalau nyo panuah ndak ka bakucak dah. Ndak ka bakucaknyo lai. Jadi kiasannyo itulah. Jadi hati-hatilah dalam iduik untuk bergaul di ma sajo barado. Minimal dari rumah tanggo. 10 awak sakaum, nan sanenek, atau 15 urang, walaupun awak lah kuliah bana, ya, alah doktor pangkek tigo, kan? Ya, ya. Tapi tantu jan dianggap sadunsanak awak nan lain tu urang bela, tu. Nampak inyo riaknyo, ko lah mariak lo, mukasuiknyo ko. Itulah mangko lo nyo, ah. Iyo, iyo, iyo. Banyak tu analis, talisiak pikiran urang, baa caro langkah awak ka bajalan tu. Apo lai untuak nagari. Iyo, iyo, iyo. Jadi, kok tibo di nan mudo ko, bakecek tadi ko lah pandai lo nyo bakecek. Kalau namo ko tadi kan lupo lo, kalau ko batanyo urang ko, ko sia lo ko nyo. Iya. Ko si Udin ko, Mak. Si Udin, ya. Jadi di Saluak Kreasi ko, si Udin ko kalau karajo salamo pi jalan-jalan se ko, Mak. Iya. Ah, kini tapaso bawa-bawa duduak si Udin lai. Nyo ado surang lai ko si Ujang. Tapi si Ujang ndak mau pai duduak kamari doh. Ah, bawa Udin se lah, bawa. Jadi, Pak Din, Lain ndak bantuak di kampuang Amak deh. Ado di kampuang Amak si Bacin. Bacin. Jo si Baren. Ah, banyak ko. Kalau si Bacin ko banyak cincong, san. Kadang-kadang pertanyaannyo malampau dari gadang badannyo tu. Bariak tando tak dalam tadi. Iyo, iyo. Ah, kami galai Bacin. Ah, kalau nan si Baren ko, sajo putuih dinyo rencana saranyo. Iyo, banyak rencananyo. Tapi di dalam pribadinyo ndak cialah jo nan kakoknyo. Ah, tu urangnyo nan bariak tando tak dalam. Bakucak tando ndak panuah tu. Jadi, si Udin ko Bacin tu Baren ko? Iyo, iyo. Jadi, lai paham tu, Din? Bahwa kalau bariak tando tak dalam, bakucak tando ndak panuah. Alah paham, Tin? Nan carito ko? Oh, paham saketek-saketek je. Ah, lanjut dulu, Mak. Biko disuruah lo si Udin ko tanyo, kan Udin ko agak lain lo kilik-kilik ko, Mak. Yang kaduo ditanyo ka Mamak, bak kancah laweh arang. Oh. Bak kancah laweh arang, bapaham tabuang sarueh. Ah, gitu. Iyanyo. Ah, Mak. Nan tapek tu batuang sarueh. Oh, batuang sarueh. Jan bapaham batuang sarueh. Singkek amek paham awak. Padohal di ateh awak ado, di bawah awak ado lo tu. Jadi, kalau batuang sarueh kan nan elok di awak sorang se. Tu batuang sarueh. Kalau bak kancah laweh arang, nan kancah kali samo tahu awaknyo. Kalau nyo ndak batalingo lai, tu kancah namonyo. Kalau batalingo jo, kuali namonyo. A sajo masuak ka kancah tu, a nan ka dibuek urang, masuak ka kancah. Jadi, awak jan manarimo barang nan lah masuak kancah ko sajo, laweh arang awak. Artinyo, lah pado, ado lah takah itu je niniak moyang den dahulu mah lah takah iko, isek dulu ndak bisa lai. Nyo lah panuah je isi kancahnyo, nyo laweh muncuang, arang ko muncuang ko. Nan arang dalam pangartian fisiknyo, dalam bahaso Minang lamo tu muncuang. Jadi, jan duk muncuang kancah ko kan yo laweh. Iyo kan? Ha. Ma nan gadang pado muncuang Muhyiddin kan? Jadi, a sajo masuak ka dalam. Jadi, apo lai kalau basipat kancah tajarang. Nyo nan dinyo, so nan iyo, nyo lah ndak ka manarimo saran dari lain lai doh. Nyo nan dinyo, so nan batua. Lah pado, bahaso lainnyo nan paliang aluih, lah asan jo sawah laweh, lah pado jo ladang banyak. Nah, akhia kalaknyo awak ka dipandang urang leceh, rundiang lai bajaso indak. Kok mangecek nah awak ndak dipaidahan urang dalam kampuang lai. Iya. Ha. Iko lain ndak sipaik Udin, Din? Oh, indak. Ujang ndak pernah badanga doh, Din. Oh, indak. Ujang tu ndak badangan awak, bukan awak dangan Ujang. Jadi, cubolah. Nan iko, nan kato badanyo Udin. Ka paham di Udin siko, lah paham tu alun ko. Arang nyo muncuang tadi ko lah suai di Udin ko. Arti alun paham, arang nyo muncuang ko mukasuiknyo apo tadi, Mak? Nan muncuang muluik. Iyo, muncuang muluik. Muncuang sumpik kapalonyo. Muncuang katidiang, kapalo katidiang tu, kan lah gadang tu. Alah, ketika muncuang iko dalam bahaso Minang ado lain, itu arang namonyo. Arang ko muncuang. Walaupun arang panuah di kasiak, nan mato panuah di aia. Artinyo urang sadang bakamalangan. Ya. Arang panuah di kasiak, mato panuah di aia. Dek nyo iduik manangih jo baru. Ya, ya, awak maratok, atau awak batanyo lo ka nyo utang si anu, baa ko, manyangko utang ka ambo. Nyo bayia dek urang. Padahal urang tu salasai tangih urang lai. Tu awak utang. Lah batanyo sesuatu. Ya, ya. Nah, indak ka mungkin nyo jawek capek itu. Ha, itu. Jadi, arang ko bahaso lain dari muncuang. Muluik. Muluik. Muncuang. Ha, jadi arang. Ha, kalau muluiknyo agak duo. Nan lah kalua tu dinamoan muluik tadorong tu, nan lah manjadi bunyinyo. Nampak jo garik bibia jo kato nan kalua. Itu pangartian dalam bahaso awak di Minang. Ha, kalau arang, mangango se baru. Ha, itu nan kancah tadi. Kalau di bahaso Indonesia Rayanyo muncung, ya. Iyo. Iyo, muncung, ya. Iyo. Salanjutnyo, Udin lah batanyo lai, ko lah, bacatat. Udin lah manyampai nomor 3. Cek Udin tu. Batanyo lah Udin lai. Buruak muko camin dibalah, Mak. Apo lo tu, Mak? Iya, makonyo ado pituah nan agak-agak paradok jo itu. Nyo suruah awak bacamin di urang. Awak ndak amuah bacamin tu alah, yo camin lah ka camin tak ratak lah, cek. Jadi, buruak muko camin dibalah. Lah jaleh muko awak nan buruak. Tu camin nan awak salahan. Ha, lah jaleh perilaku awak nan ndak elok. Ndak elok. Awak timpuan ka urang lain. Iya, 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 iya. Kan ado sikap dalam perilaku individu di kampuang awak ko, di nagari awak, indak di Padang, indak di Solok, indak di Padang Panjang tu doh, indak di Simarasok, indak di Koto Gadang, ampiang samo sajo. Di ma sajo. Indak ado tu. Jadi, ado urang kebiasaan di nagari ko, baiak di dalam kaum jo dunsanak, manimpokan kesalahan ka urang lain. Nah, padohal lah jaleh muko awak nan buruak, awak kecek urang lain. Camin nan dibalah tu. Iya, iya. Buruak muko camin dibalah. Iya. Jadi, janlah ditimpon kesalahan ka urang lain. Kalau salah, akui. Bahaso lainnyo, lempar batu sembunyi tangan. Kalau kini. Itu lempar, kalau modern kini, kan. Kalau dahulu, supayo jan terjadi manimpon kesalahan ka urang lain, itu latihan mainnyo main gampar namonyo. Samo-samo anak-anak, ado main gampar namonyo. Ya. Batu agak salaweh ko, latak di kaki. Tu ditembak jarak batu 2 langkah, 2 meter di muko, jo kaki tadi, salangkah lo buliah majunyo, tembak itu. Itu permainan nan sangaik hebat mendidik kesantunan. Kalau kalah awak, pajanjian awak dukuang urang duo balik atau sabalik. Jadi, dia mengakui keunggulan lawan, itu istilahnya. Ndak dada saya dicurangi dah. Iya, lah jaleh baju oranye nan balakekan, itu saya dicurangi dah. Iya, iya. Ndak mengakui keunggulan orang lain. Jadi, makonyo, janlah mampu awak tu sambunyian tangan tu, nyo andaknyo kan, kalau awak manggali lubang, bertanggung jawab awak di lubang tu, mangkonyo. Jadi, apo cek Mak tadi? Baju lah oren, Mak. Iyo. Mandadah. Iyo. Saya dicurangi, saya dikriminalisasi. Iyo. Iko ko nan namonyo apo tadi, muko buruak, camin babalah. Iyo, satu, nan kaduo, sasuai jo, tu sasuai jo. Nan ciek lai, namonyo, nan pertanyaan nan dari si Udin tadi. Buruak camin, muko dibalah. Iyo, buruak Buruak muko, camin dibalah. Buruak muko, camin dibalah tadi. Iyo, iyo. Samo jo itu. Jadi, janlah awak melemparkan kesalahan tu ke orang lain. Iyo. Kalau tibo di namo, ko kajinyo agak ka namonyo, ka falakiah. Nah. Urang nan biasonyo tumpuan kasalahan tu, itu urang nan banamo W pangkanyo. Wow. Wirman. Ha. Tu Udin dah masuk dah. Dah. Udin dah masuk dah. Kalau Wow tu, kalau dalam kajian falakiahnyo, sionyo ayam. Ya. Jadi nan sionyo ayam ko nyo kanai kajuik taruih sajo ka panimbun masalah. Ayam ko nak manga ka rumah jo pai lakian. Ayam ko nak manga ka rumah pai lakian. Jadi batimpuang kasalahan ka urang lain. Itu salah satu sikap dari urang, kalau di rumah tanggo, nyo kanai berang taruih, "Itulah kau, salah kau, abiah kau manangih diri kau." Jadi, Itulah kau. Nah, Wow tadi ko, Udin masuk ka yo? Oh, nah. Nah. Ndak Udin ado, Udin masuk ka yo? Jadi, makonyo terjadilah buruak muko camin dibalah. Iyo, iyo, iyo. Jadi, buruak muko camin dibalah, intinyo, inyo nan buek salah. Iya. Dilemparkan ka urang. Urang nan disalahkannyo, atau nan lain nan disalahkan. Nan lain nan disalahkan. Samo jo batu, kaki nan maantam batu. Iyo, kaki nan maantam batu, si batu nan basalahan. Batu nan basalahan. Itu awak nan ndak mancaliak tu. Awak yang ndak mancaliak. Itu kan terjadi banyak hari kini. Iyo. Betul. Awak mangecek, niniak mamak mangecek, adaik lah kurang, sagalo macam lah kurang, sagalo macam lah kurang tentang adaik. Iyo. Pemahaman adaik basandi sarak ndak ado lai. Kan itu nan terbanyak ini. Ya. Ndak solusinyo cari ado. Tamasuak penjabat kepala-kepala daerah manyalahan namanya. Bueklah aplikasinyo supayo barubah baliak bahanyo. Bueklah teorinyo bahanyo. Iya. Mancari salah ko ndak namuah mambuekan solusi namonyo. Jan manyalahan sajo nan pandai. Carilah solusi ke depannyo baa lai. Awak ko ka dipangan. Jan dibalah camin ko. Jan dibalah. Ko iyo, ko bajerawek, yo. Iya. Jeraweknyo anjaan. Iya, jeraweknyo ubek. Ya, ndak camin disalahan ko. Lanjut, Mak. Iko agak beda lah ko, Mak. Iko, kok ambo mancaliak ko, ko paralu bana lo ko. Bak ayam nampak alang. Ha, umpamo kuciang dibaokan lidi. Iko acok jo dibaco-baco urang, ang baa ko mariko bantuak. Makasuik ko, Mak. Surahlah. Secara fisik, ado urang nan sangaik panyakuik di nagari awak. Urang nan takuik jo ayahnyo, Ya. Urang nan sangaik takuik jo mamaknyo. Iyo bantuak ayam nan manampak alang tu. Lari langsung. Iya. Manyuruak paling tidak tu. Iya, iya, iya. Takah itu lo, kuciang dibawa lidi ka. Iyo nan padiah kanai lidi tu. Jadi, supayo terjadi nan baitu, makonyo jan sarupo kuciang dibawa lidi. Jan bantuak ayam manampak alang. Diri awak di tangah kaluarga, di tangah nagari, di sagalo macam. Apo pituahnyo? Limbak nagari, limbak nan daripado itu, nagari balingkuang suku, dalam suku bapaga jorong, dalam jorong ado nan tuo. Alam tarantang lah barisi, barakaik kabasaran Puti Saidan Saidani, mandirian rajo tiok nagari. Dusun indah medannyo rami, dusun banamo Langkah Dewa, tanam karambia etok tungku. Labuah lacah candai tajelo, labuah panjang siku basiku, bapaga pudiang aia ameh. Pudiang geni barumpun-rumpun, pudiang itam babatang-batang, raso ka tinggi bapangkasi, raso ka randah baanjuangan. Nan duo barih ko nan paralu nan awak untuak kini ka. Raso ka tinggi bapangkasi, raso ka randah baanjuangan. Ketika ado alek nagari, ko contoh fisiknyo, atau alek anak daro marapulai, anak awak, anak gadih awak, pai lo pai mairiang anak daro. Tu tagak di balakang taruihnyo. Tu ndak buliah tu, nyo lai gagah, nyo lai sagalo macam, tagak di balakang taruih. Tu bak kuciang di bawah lidi tu, bak anjiang mangapik ikua. Iya, iya, iya. Takuik di urang rami bitu ah. Iya, iya. Jadinyo, dek urang gaek sisuak, raso ka tinggi bapangkeh. Kok manjilongak bana lo nyo ka mukonyo. Bantuak iduang babi, gak kambang lo iduang sangenek. Ako ndak buliah ko. Jan manjilongak bana nak, turunan sangenek. Kok tabalakangnyo, jan di balakang bana nak, ka muko salangkah. Raso ka tinggi bapangkeh, raso ka randah bana, supayo jan terjadi bak kuciang japek api tadi, anjuang sakenek, ka muko sakenek. Nah, ndak takah itu awak di nagari awak ko tu. Awak di kampuang awak tu. Nah, makonyo, dalam amak diagiah kato kieh dek salah seorang mahasiswa amak urang Bosnia. Orang Minang selagi belajar patatah patitih, orang Minang selagi belajar alua panyambahan, cendekiawan Minangkabau tidak akan pernah pupus di muka bumi Indonesia. Apo alasannyo? Kalau nyo lah barani baraja silek, berarti nyo lah barani main di adokan kawan-kawan, di adokan gurunyo. Kalau nyo ka galanggang, lah barani ditonton urang lain. Kalau nyo lah barani patatah patitih, nyo lah barani mangecek samo-samo inyo, nyo lah barani barundiang jo gurunyo, nyo lah barani barundiang dalam alek. Iya, iya. Berarti darah Balinyo, nan minder bahaso kininyo, nan bantuak kuciang japek api ko kan minder ko. Iya. Ndak pede nyo tagak ka muko, nyo ndak ado lai. Ndak seperti wali kota, bupati yang saya lihat di banyak kota di Indonesia mah. Banyak kabupaten. Ketika sudah membaca teks pidato, kecek anak buah amak ko, mahasiswa awak, nyo ambiak S3 di amai, di awai tu. Tidak ada lagi wakil bupati dengan bupati itu yang gemetar tangannya memegang teks pidato. Ko iko kuciang japek api, bak kuciang di bawah lidi tadi. Mak, di adokan urang lain, dek presiden nan tibo, wakil presiden nan tibo, nyo lah agak maretek mangecek. Sadangkan jo urang kampuangnyo sajo, baru jo urang jadi bupati, tangannyo lah mangko. Dek karano ndak pernah dilatih lai. Iya, iya. Patatah patitih, ndak pernah dilatih silek lai. Antisipasinyo, bah, yo aja anak ka muko. Makonyo amak manyarankan di sekolah-sekolah, kalau dapek satiok sekolah tu ado sekelasnyo 30 bagi tigo kelompok. Tu teori nan amak buek, walaupun alun kasampaian lai. 10 urang kelompok, kelompok A, kelompok B, kelompok C. Nan iko barundiang sakali saminggu, ado moderatornyo, ado nan ka nyo sampaian, walaupun carito agak kancia. Iya, iya, iya. Balega tiok minggu. Akhirnyo nyo barani ngecek nan rami lai. Ndak ka sobok bak kuciang di bawah lidi lai. Oh, berarti samo kayak apo tu, Mak? Bahaso kekiniannyo public speaking. Untuk mencapai public speaking tu, itu pola latihannya ada. Iya, iya, iya. Ah, dilatihnyo. Kok indak, bantuak ayam nampak alang, iya, mantap. Bantuak kuciang di bawah lidi. Iya. Ado tadi, laku cun sajo. Laku cun sajo. Alah, manyuruak se langsung lah. Iya. Majulah. Iya. Ya, Den. Iya, tarilah dulu lah, gitu. Jadi, kok dicaliak-caliak ko, Mak, eh? Caliak rono si Udin ko, Mak, Mak caliak dah saketek. Alah, lai bisa ko, lai ndak kuciang nampak lidi ko, Mak. Kalau iko. Lai agak cigin ko, Mak. Lai agak, kalau kecek urang Tiongkok saisuak ko, ko agak rancak tulang. Agak amuah diasuah je, Mak. Kalau awak baco Ko Ping Ho kan, ako tamasuak sisiak nan agak elok. Itu bahaso Cino itu, ndak, Mak? Iya. Jadi, Mak, lanjut. Jadi, apo namonyo ko, katiko awak papatatah ko disampaikan, jan awak mode urang nan indak ado kamampuan. Ka itu tibonyo, awak jan lamah mental, panakuik. Ka itu tibonyo. Ya, ya. Urang Minang ndak buliah lamah mental. Ya. Urang Minang ndak buliah panakuik. Ya. Kecuali tadi si Wudin. Ah, ko masalah caliak-caliak ko, Mak. Barundiang siang, caliak-caliak. Mangecek malam, agak-agak. Ha, ko ka, barundiang siang, caliak-caliak. Mangecek malam, agak-agak. Ah, makna itu, Mak. Iya, kalau dahulu sajak dari nan Amak danga. Ya. Sajak dari pergolakan Belando, itu memang mangecek siang ko yo caliak-caliak. Mangecek malam danga-dangaan. Bab itu, dindiang pandai mangecek. Jadi, kalau mangecek barumik awaknya, itu iyo bacaliak bana urang suok jo kida awak ka barundiang. Kadang-kadang tasingguang urang dek karano awak, kadang-kadang aib urang nan tabongka, ndak disangko-sangko sajo, kironyo kada urang nan tacukia. Iya. Tu mariaknyo, makonyo caliak-caliak. Itu nan labiah barek sikap iko dipakai dek pangulu nan sabananyo jo urang ampek jinih. Tapakai dek niniak mamak andaknyo. Dima sajo nyo tagak, kalau nyo saurang pangulu, nyo ka mangecek tu yo nak bacaliak-caliak. Ndak bisa sumbarang lapeh kecek doh. Itu apolai awak sebagai pengikutnyo, kalau pangulu awak salah hebat, tentu awak hebat lo andaknyo, gitu. Sebagai anak kemanakannyo, tentu awak pandai lo maniru pangulu awak tadi. Makonyo pangulu tu, kalau bahaso lainnyo kan suri tuladan andaknyo. Jadi panutan di dalam kaum. Janlah indak jadi panutan, jadi panutan buruak. Ado jo pangulu ko nan jadi panutan buruak dalam kaum. Nyo batuak-batuak lalu di lamah rumah kawanakannyo. "Eh, Ngku, Ngku, iyo ka rumah lah minum kopi, Ngku. Lah dapek kopi. Tang di ma Ngku tadi?" "Ndak ado, Ngku, tang parak. Tang di ladang." "Tu a nan nampak dek Ngku?" "Ndak, pisang lah tuo tigo tandan." "Tabang lah yo, kok masak antaan ka baruah," cek. Bara ka lapang paruik pangulu. Iya, iya. Tigo tandan. Pisang lah masak, lah tuo tigo tandan, tabang lah param. Kok masak antaan ka baruah. Itu pangulu nan ndak bacaliak-caliak mangecek. Cek. Tu agak si Udin bana mah. Oh, ndak. Mestinyo kan indak. Kalau nyo iyo pangulu, nyo aliah keceknyo, iyo itu juo nan nyo baco, mukasuiknyo, tapi batuka bahasonyo. Ah, bahaso yo. Tabang lah. Param, agak duo tigo sikek, kalau masak antaan ka baruah yo. Etek kau kok buek kolak kayaknyo. Salasai nagari. Iya, etek ndak sampaian. Iyo. Ndak awak. Ndak awak doh. Dipalui bahasonyo. Walaupun nan dicarito barang nan samo. Iya, iya. Jadi, barundiang siang caliak-caliak, karano hati-hati kito jan sampai a nan disampaikan ko didanga urang lain. Dan didanga urang lain mambueknyo sakik ati. Atau mambuek awak kanai, iya. Memerah. Iyo, iyo, iyo. Kok hukum iko? Si anu tu pakecek Sutan tadi, ya. Iya, iya. Teka ko, teka ko, nyo turuik awak di urang. Tu kan sangketo kasudahnyo. Yo, kadang iko lo, Mak. Ado urang nan laweh arang lo tadi. Laweh arang. Iya, iya. Sudah carito siko nyo, oh, iyo, iyo, badiko, iyo, badiko. Tambah saketek. Iyo, bos, itu tambah yo. Di siko sasikek, di situ lah satandan. Iya. Apo lai di zaman fisik. Iko kan kalau mangecek malam ndak mancaliak-caliak, eh, dangan-dangan, mangecek siang ndak mancaliak-caliak, kan ditunjuak urang. Angku Lareh, Angku Regen, Angku Demang, Angku Tuak Palo, ko kan paliang nakal di zaman Balando. Urang awak nan karajonyo iyo nan manciri kalau Demak. Tadanga inyo ngecek, lalu awak tu aja. Malam ilang mah. Mati tu malam. Ado-ado surang nan ka bunuah. Dek karano gara kecek awak tadi, indak awak caliak-caliak di ma awak mangecek, sadang di ma awak, apo nan ka awak kecekan. Akhirnyo mambuek sangsaro ka diri sandiri. Disabuik di zaman itu, awang katik ndak tahu, ndak takuik jo kue tunjuak mah. Babayo mati awak dinyo kalau kue tunjuak ka. Tunggu dulu, Mak. Nan kue tunjuak ko lai paham tu? Kue tunjuak, Pak. Atau kalau indak, tunjuak-tunjuak baru sajo, iya. Iya. Tu urang lah. Nan mambuek ribuik patang tu, nan mambuek ulah patang tu, demo urang patang. Urang kan nak ngecek dak? Ndak. Jadi, dalam mangecek pun baagak-agak, jan ado urang nan tasingguang. Iya. Kemudian, kalaupun awak barundiang pun hati-hati. Iya. Kok ado nan talendo punyo kawan, kan baitu tu, Mak? Iyalah, iyalah, harus. Ha, biko lah jaleh ko ado barang kawan ko, ha. Bakecek urang ko, eh. Oh, nak. Ko kalau ka pai ko, lah ka awan ko, lah anu nyo, bamanat. Oh, nak. Tu lah rumah nan tanah sampiang surau tu lah, cek kan? Iya. Padahal tanah urang nan dietong ko. Iya. Tanah surau tu, ya, bah, mak, yang tu ado ndak tanah urang tu mah, nya. Tu bah, ulah lah. Punyo urang, punyo awak juo. Jadi iko nan banyak kini. Nan silang kaneh tu banyak kini. Kalau dalam kaba Cindramata tu kan silang kaneh, si Barakaik jo si Baruliah ado silang kaneh. Namo urang baliak di balai. Inyo ndak ado nan elok. Jo jongeknyo muncuangnyo ka. Sobok jo urang jalan, "Kama ang tadi?" "Ambo ko pai ka Pagaruyuang." "Eh, ndak tahu ang, rajo ang lah ditukak tekong, diburu nan bibidai." Akhirnyo tanayo Cindramata dinyo kan. Iyo, iyo. Iko ternyata gunonyo hati-hati tadi, jan tibonyo. Aja, ada. Karano ko banyak ko. Iyo. Karano ado ciek lai. Ko zaman maju ko, Mak. Ko zaman modern kini. Di awak kadang kan ndak lo, kalau itu kan supayo bahati-hati dalam basikap, kan itu tibo, iyo, bahati-hati dalam mangecek. Kadang kalau zaman kini, Mak, hati-hati ko kurang. Bahkan, ado sasuatu yang patuik diandoaknyo dalam pambicaraannyo, dalam kajadian kahidupannyo, tanpa nyo sadari, nyo bukak ka urang melalui status. Iyo. Nah. Iyo. Ndak ado bagagak lai doh. Ndak dicaliak doh di situ ado mintuonyo nan nonton. Iyo. Ado apo lai ko, dunsanaknyo, gitu tibo kan. Ado si Udinnyo, ado si Ujangnyo, gitu kan. Iyo. Hanyo buek di status. Iko tamasuak urang yang diingekkan kalau ngecek siang, bagagak gitu je, ya. Ya, kalau kini kan labiah parah. Anak daro jo mintuo bajoget ateh pentas kini. Iyo, kan ndak mancaliaknyo, ndak agak-agak nan ka dikarajoannyo. Awak bundo kanduang dalam kaum awak. Baminantu ka urang ko ah. Atu jo minantu jo mintuo bajoget ateh pangguang. Tu kan banak nan ndak ado. Anu namo ko, TU. Tidak ada otak. Jadi, iko peringat, sanak, pengingat bahwa sungguhnyo kalau awak ka mangecek ataupun barundiang atau apopun, hati-hati, jan sampai tagaduah galeh urang, jan sampai tasingguang urang, rundiang salasai, jan sampai rumah sudah tokok babunyi ge, iko hati-hati, iko gunonyo bahati-hati bahwa barundiang siang, caliak-caliak, mangecek malam, agak-agak. Agak-agak. Oke. Salanjutnyo, Mak. Iko agak anu je lai ko. Iko paralu disampaikan ka masyarakat. Masyarakat, iyo, masyarakat tibo ko. Karano ko umum ko. Bak kabau dicucuak iduang, umpamo langau di ikua gajah. Tunggu lu, Mak, sabalum Mak jalehan. Baa dia din tu? Bak kabau dicucuak iduang ah. Lai tahu kabau? Lai, kabau. Cucuak iduang lai tahu? Lai. Ayo bacucuak iduang ah. Yo, jo tali, yo. Ado tali kabau lo namonyo mah. Tali kalawan. Oh, tali kalawan. Gitu nak mah ditanyo lu, kau lai tahu. Bak langau di ikua gajah, baa tu? Tabayang. Langau. Di ikua gajah. Ya. Siap cirik gajah. Ndak pernah tahu dia. Kalau itulah panjang tanyo dia lah. Tu, Mak. Apa ada paniang si Udin mungkin kau? Ka, nan terakhir-terakhir sajak tahun 70. Nan labiah banyak bak kabau dicucuak iduang tu, kakobeh nan didapek di nagari, itu laki nan takuik ka bini. Iyo bana bak kabau dicucuak iduang ado nah. Oh, maikua taruih. Iyo, so, si Polan tu lah, iyo, sajak iyo, iyo, nantang ka rumah bini sari. Iyo, iyo, nah lah bak kabau dicucuak iduang. Ndak dapek malenguang ka nan lain. Iyo lah patuah sakian. Iko kan parah tu. Iyo, iyo, iyo. Nah, padohan wak barumah batanggo lo, baka urang kampuang, bakamanakan banyak lo. Tapi awak bak kabau dicucuak iduang jo bini. Iko di tahun 70-an kateh ko banyak sobok pituah ko Mak ko. Malah kan ado datang kamanakan ka rumah mamak, lainnyo gak bapitih ni. Tibo di rumah mamak, bini mamak eteknyo tu mancaliak aia ka dapua, iyo, babuek aia teh kok kopi. Anang kamanakan ko dek laki takuik ka bini, balipek lapan uang kateh 10.000. Kalau dahulu tu, balipek lapan. Ambiak lah sangenek, nampak lo dek etek ang ko. Tu kan bak kabau dicucuak iduang. Takuiknyo ka bini, iyo, iyo, maagiah pitih ka kamanakan. Iyo, iyo, iyo. Kalau mestinyo, kalau caro urang sisuak kan indak dah. Ka pai kamanakannyo lai, lah suok jo etek ang. Lah, lai, tadi sudah maanta kopi tadi, dak suok-suok. Atau pun tahu den sorai etek ang ah. Kanakan ka pulang alai si otonyo do, bali minyaknyo sagalo macam. Nah, iya. Takah tu andaknyo bini mamak ko magiah pitih, kok ka dapek tu. Kok ka dapek. Ah, kini indak. Andoan-andoan. Ah, nyo lipek lapan, urang kato 10.000. Ambiak lah sangini. Tibo ko. Nampak lo di tiang ko. Terlalu takuik ka bini. Akhirnyo di tahun 2000 ka ateh ko, ado lo ISTI namonyo. Ikatan Suami Takut Istri. Oh, istri. Ah, tu iyo nak bak kabau dicucuak iduang. Sudah tu, bak langau di ikua gajah. Gajah tu, kalau cirik gajah tu durian, itu di amak lamak na tu. Iyo, gajah dak kalua dalam cirik, nyo bulek itu. Nyo bulek itu, nyo palun jo daun ilalang. Iyo. Ah, nyo takah itu je nyo. Tu iyo lamak. Iyo. Artinyo, banyak nan elok untuak langau nan kalua di ikua gajah ko. Akhirnyo langau barungkuang kian. Ndak pernah tangganyo doh. Jadi kalau iko, ko kan hampir samo jo nan tadi. Inyo itu so nan tantu di cik ikua gajah tu, se. Ndak tantu dinyo nan lain. Ah, kalau bahaso nan labiah, nan lainnyo kan, urang laki bini ko bakecek inyiak Parpatiah. Ado nan bak lapiak buruak jo jawi, ado nan bak lapek jo daun pisang. Iyo, iyo, iyo. Ndak bana, ndak pernah carai sabanta doh tu. Baunjo-unjo sataruih. Lapiak buruak jo jawi, agiahlah lapiak buruak ka jawi, iyo nan lamak, iyo nan nyo kumbah tu. Ndak tantu ke nan masiak tu dinyo. Ah, cuma, kalau awak ka rumah urang, kalau awak ka babini, andaknyo iko ko awak latiah sajak jolong. Jolong babini tu. Dilatiahnyo, baa paliang tidak. Kok lai barasaki, kito bisuak bapiak. Iyo dah. Kalau dunsanak uda kamari, agau magiah pitih, yo. Kok lai barasaki awak. Kalau dunsanak kau kamari, uda magiah pitih. Agau kok kau nambah, jan labiah pado uda magiah. Timbang baliak bantuak tu. Baru, agau bajilah-jilah, bakecek pantun Mak Sawir, batu sirah ambiak panembok, panembok sumua dalam tansi. Barila-rila mangko elok, ibaraik urang jua bali. Jadi, a sajo nan dikarajoan ko ikhlas. Iya, iya. Batarang-tarangan tibo baliak. Ah, malah ado urang kini, magiah pitih ka dunsanaknyo, tanpa satau bininyo. Dalam Islam kanai tu. Bohong, bohong. Bohong. Dalam hukum Islam kanai. Nyo magiah pitih ka kakaknyo, nyo magiah pitih ka adiaknyo, tanpa satau istrinyo. Kalau manuruik amak tu karajo nan salah tu. Ndak bapandidikan berkeluarga. Mestinyo ndak, kalau a sajo nan ka diagiah ka dunsanak bini ko, tahu awak andaknyo. A sajo nan ka diagiah ka dunsanak awak, tahu lo bini awak andaknyo. Jadi timbang baliak tu. Ah, tu bajujur-jujur, kalau tahun-tahun 80 buku putiah namo. Dibarasiahan buku ko dulu. Jaleh-jalehan. Bajaleh-jaleh supayo jan saketo, baulang buku baru baliak. Awak mangaleh ko piak a. Anak manggaleh ko lah masuak pitih dari amak ko 4 ringgik sari. Kok lai baruntuang, lai elok langkah awak, iko ko, kok datang dunsanak uda kamari, agau magiah pitih ya. Uda manambah. Tapi ndak sampai saparo dari nan agau agiah tu doh, kok dek kijok-kijok sajo awak. Kalau dunsanak kau kamari, adiak kakak kau kamari, patuik diagiah pitih, uda lo magiah. Agau manambah. Baru bajilah-jilah di dalam keluarga ko, jan basisuruak-sisuruak. Iya, iya, iya. Ndak dominannyo doh gitu. Iya. Kalau dibaok ka anu ko, nan sabalun nak dibaok, ah, Udin paham ndak carito ko? Ni bajaleh-jaleh ka. Ah, kalau itu ndak di keluarga sajo doh. Iya. Ah, itu dibaok, kalau baok kini ka dunia sosial, ke? Iya. Iya. Atau dunia politik, dunia kehidupan. Iya. Bak cando kabau dicucuak iduang, wah. Ah, baa caronyo ko, mancaliaknyo ko? Baa caronyo, itu Mak? Ndak bisa awak mangaringkang lai. Ah, nan dikecek Ngku Manda lah iyo sajo awak. Itulah patuah sajo lai. Makonyo ado pituah. Taimpik nak di ateh. Ah, iya, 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 iya. Paradok dari taimpik nak di ateh tu, kalau tangan lah biaso taimpik, awak manampuang tangan ka urang lain, kano samang dapek pitih taruih, kadang-kadang ndak saimbang gaji jo nan diagiahnyo doh. Gadang diagiahnyo pitih pado karajo nan awak karajoan. Ko kan taimpik tangan. Iya, iya. Kalau tangan lah taimpik, baa ka malawan inyo. Lai talok awak di ateh inyo sudah tu lai. Sehinggo a nan disuruah, barangkek taruih, dikarajoan taruih. Ko ndak buliah doh. Ndak buliah nak sabananyo. Patuah ka urang malabiah patuah nan patuik ndak buliah. Ndak, tu nyo. Apo, Din? Alah tabayang tu, Din. Patuah ka urang malabiahi patuik nan patuah ka inyo. Iya. Ndak buliah. Ndak buliah. Ya, tentu ado batehnyo. Oh, iyo. Jadi, kalau ado batehnyo tu, bacupak gantang lah panuah, saba dak siko talataknyo. Ado lo kajinyo. Paham tu? Nan saketek paham, Din, ndak saketek ka? Bacupak gantang lah panuah. Saba ndak siko talataknyo. Batinju salasai sudah. Jadi, tarimo kasih. Salanjuiknyo, iko ado babarapo lai. Yang salanjuiknyo, bak mamaga karambia condong. Batua juo, setelah tahun 80, ko nan banyak ka terjadi kasus tu. Awak mamaga karambia condong, batangnyo di parak awak, condongnyo ka parak urang. Ha, tiok jatuah buahnyo nan ka lakai, nan masak, ka urang jo pai jo. Nan batang? Nan batang lai di parak awak. Ha, tu samo jo durian bungkuak tu jo. Ha, jadi, makonyo babuek baiak tu pado-padoi, babuek buruak sakali jangan. Janlah, kalau raso ndak ka mungkin, ambiak awak mudo matah dulu. Nampak awak anak mamak awak rancak. Awak suko jo inyo, lah dipinak, hubungan jo mamak baik, hubungan jo bini mamak baik. Tu kan, katiko nyo anaknyo nyo palakian ka urang lain painyo, tu kan samo jo mamaga karambia condong. Padohal awak lah arok ko. Lah arok wah tu. Awak lo mananam. Iyo. Awak manjaga-jagai. Iyo. Urang yang panen. Jadi, mamaga karambia condong tu banyak hal. Umpamonyo, nan paliang buruak tu contohnyo caro kini. Awak tingga dakek parak durian. Durian ko bini mamak nan punyo. Ko sok contohnyo, atau dunsanak awak nan punyo. Dek nyo jarang nyo sajak dari putiak, lah awak mulai paga tu. Baa mamaganyo, datang cigak, kian awak sorak ijo, awak bunyi jo, belek dilantongan, ko ditembak jo sanapang angin. Supayo buahnyo rancak kan, itu baru tu. Tapi katiko buah lah jatuah, ndak nyo basuahan gak ciek lah je dah. Kan mamaga karambia condong je namonyo. Nan manjak anak simpai ko awak ko? Awak ko. Mancaliak anak baruak ka karambia awak ko? Ya, manggaro tupai awak. Manggaro tupai awak jo. Ya. Pas lah durian lah masak. Ndak satu, satu. Baunnyo sajo ndak dapek. Ko samo jo urang mambantai muko rumah. Awak ndak kanai darah. Ikolah mamaga karambia condong. Iya. Kok tibo di bailimu, awak bailimu manfaat ka urang, ka awak indak. Imo itu. Indak, ya. Ado juo urang balaki santiang. Lakinyo ulama besar. Mestinyo kan nyo, paling tidak bininyo ko kan rancak lo andaknyo amalannyo. Iya, iya. Tapi kenyataannyo indak tu. Hanyo pandai lo basarawa sampik liak jalan bini ko. Oh. Itu kan ndak sasuai nan dipaganyo, iya, iya, jo hasil nan nyo dapekan. Berarti, Din, ko yo baingek ka Udin, Udin. Ha, Udin kok bailimu, Udin. Ado kalabiahan Udin, manfaatkan untuak Udin juo, sakuliliang Udin, jan urang lain manfaatkan, baitu, Mak. Iya. Iya, memanfaatkan untuak awak keluarga, terbantu dengan keilmuan tu urang lain. Ha, tu. Qu anfusakum, iya, wa ahlikum, ya. Naro. Baru wa tetanggakum. Iya. Makasuiknyo apo? Ya, tantu utamokan pondasi. Iya. Jan sampai karambia di awak ureknyo. Buah di urang. Oh, jatuah aja condongnyo ka parak urang. Kok ka jatuah tu itu diupek, ya. Kok den punyo. Iya. Ma jatuah tanah, ha? Iya. Iyo, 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 iyo. Terakhir ko, Din. Ko untuak Udin kah? Silakan Udin batanyo. Ko lah ado siko kah? Bak tapijak di barok angek, bak cando lipeh tapanggang. Tu, nyo kalau untuak ka rumah awak, iyo, tu sangaik sulik tu. Awak kalau lah babini, asa pulang ka rumah induak, bak tapijak di barok angek, salajang suok kida tibo, pus, pai sakali. Itulah tapijak di barok angek awak namo. Iyo bana bantuak lipeh tapanggang, patang pantiang salari. Alun jadi mangecek jo kamanakan, alun mangecek jo adiak jo dunsanak lai. Ah, dapek aia saraguak, kecek baru ka mamulai, urang awak lah tapambua. Tu kan tapijak di baruang angek. Iya, iya, iya. Bahaso lainnyo bapusa-pusa di tapak tu. Jadi, pusa-pusa tapak ko, ya? Iyo, nak bajalan taruih je. Nak bacilalek tapak aja. Iyo, bacilalek tapak, ya. Ah, jadi, kalau di rumah induak, ndak rancak takah itu. Di rumah bini pun ndak rancak takah itu. Asa pulang awak lah pukul 11 samalam. Bisuak pagi lah mancirupuih lah ka rumah induak baliak. Tu kan bantuak tapijak di baruang angek so. Iya, iya. Pai lalok so ka urang rumah. Iya, iya. Ndak buliah bantuak tu. Andaknyo nan amparan rumah nan gadang tu bakeh basurah patang pagi. Agak sasakali duduak minum kopi jo mamak rumah, barundiang kok anyo, sasakali barundiang awak jo mintuo padusi, jo mintuo laki-laki, kok lai ado. Ah, kok ka pai malam, tibo malam, tibo ari pagi, kai? Jan lah tiok ari bantuak tu, tu. Kalau lah tiok ari bantuak tu, kalau bantuak tapijak di baruang angek awak di rumah bini. Iya, iya, iya. Kalau awak ka rumah induak, dek istri tadi kah? Ikatan suami takut istri tadi. Ah, lah. Awak tibo di rumah ndeh tu, urang gaek awak tu lah bantuak tapijak baruang angek, bini lo nan takana baliak lah, lah pintau lo ka rumahnyo. Ah, tu. Tapijak baruang angek ko kan baru ah. Iya. Tapijak. Langsuang bangkik. Ka bangkik tu, langsuang. Iya, bakajuik tu, iya, bangkik lah. Kan ndak bapijakan sudah tu, ndak. Biaso tapijak baruang angek, pijakan tu iyo. Agak santiang sakti. Ibarat lipeh kanai baka gitu kan. Iya, cubolah baka sarok atau samak. Lipeh tu asa tasasak dek api, taraso angin, tabangambua kalua. Iyo mano pasipetiangnyo lagi. Iya, iya, iya. Dan itu, sipaik yang ndak rancak. Ah, sipaik yang ndak rancak. Jadi, awak ko baalamaik basitinah andaknyo. Gitu tu, Mak. Dari seluruh unsur kehidupan basitinah. Dari seluruh unsur kehidupan. Basitinah ko apo lo, Mak? Basitinah, namonyo, memahami apo-apo nan awak karajoan, memuliakan orang nan ditapati apo-apo nan awak karajoan. Tu basitinah, kok jo mamak rumah awak, iyo, Ngku, kok lai samo-samo di rumah. Padi lah agak masak rasonyo, ambo bisuak ka sawah. Tu basitinah namonyo tu. Nyo ko manyabik leh. Iya, iya, iya. Ha, kalau talapang angkunyo, nyo pasti tibo di sawah tu. Iya. Ah, nan mamak rumah takah itu lo, kalau lah masak padi, Sutan, lah duo ari ko lai ndak kamasan. Padi lah agak masak, lah agak marakuik, ka sawah awak lai. Tapi kalau nyo sabik sajo, carai kasudahnyo. Iya, iya, iya. Padi lah masak. Atau mamak rumah, dek mancaliak padi lah masak, awak lai samo tingga di kampuang, bisuak basah sabik, pai so ka sawah sorang. Atau awak malereang pukul 2, lah sabik padi. Langsuang sakali pulang mah. Lai gak kuek je mamak kau, lai mapiak je. Habis lah satu. Ndak paralu deh ka sawah, kau pulang ka mamak dia tu. Atau kan carai juo sudah. Iya, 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 iya. Itu nan basitinah. Iyo. Babijaksana, bahaso awaknyo, namonyo. Mangarati dengan kondisi keadaan. Di posisi awak masing-masing. Kalau sabagai mamak rumah, awak bantuak itu lo, sabagai urang sumando, awak bantuak itu lo. Iya, iya. Paham awak jo posisi awak. Ndak buliah langkah panjang pado kaki doh, jambo panjang pado tangan. Ah. Langkah panjang pado kaki. Pado kaki. Jambo panjang pado tangan. Aku ndak plastic man ko doh. Jadi, jan paniang-paniang lah, Din. Kok ado Din nan ka batanyo kai, lai jadi araknyo, caliak nan tuo-tuo, kok kini mah ado, Mak Katik, ah. Kini banyak, Din. Ah, gitu, ah. Baru, Udin, ado jo nan ka Udin tanyo lai ko? Atau lah sudah di Din Minang ko sado ko? Oi, kalau sudah Minang ko, talun lai jauah dari kato alun tu. Jauah bana. Jadi tadi apo, Mak? Wudin. Udin. Udin atau Wudin? U. Oh. Jadi, sabananyo, Mak, kito kan baarok carito ko dengan bagarah, santai. Mudah-mudahan lai indak barek lo di urang mandanga. Iya. Awak manyampaian pun ndak lo tababan. Iya. Kok tatanggung jawab tantu iyo. Tapi tababan usah. Kalau tababan, bisuak tu ndak mau bangkik lai. Ya, tapi samo jo carito awak jo lubang bukak tadi. Nan amak caritoan ko kan inggo itu lo nan dapek baru. Iya. Iya, iya, iya. Kok lai ado di kamanakan di nan mandanga di rumah kan. Nan lai mambukak gadgetnyo. Kok ado nan taraso di ati, tailang di mato, nyo komen lah di bawah. Supayo bisuaknyo bisa iko nan di komennyo ko bisa kito bahas. Oh, iya, iya, iya. Jadi, baru ka mangecekan ka Mak Katik tadi lo. Misalkan ado kawan-kawan awak yang di kampus atau di kampuang yang nanyo-nanyo tentang pituah-pituah, kalau misalkan awak ndak tahu, bisa awak tanyo ka mamak tu kan. Buliah. Ya, tentu bapasan. Iya. Bapasan di bawah. Iya. Sampaian, "Tolong tanyoan iko, tolong tanyoan iko." Ah, tu ah. Katiko ko lah ditanyoan, baru ditanyo beko nanti baliak. Iya. Ha, karano memang sabananyo harapan kito cuma ciek. Harapan kito samua atau sadonyo carito-carito tentang pituah adat ko, ndaknyo turunnyo ka generasi salanjutnyo. Ijan sampai beko jalan diasak urang lalu se. Memanglah sipaik alamnyo baitu urang lalu nan ka masak. Tapi kok bisa jalan nan biaso ko sabalun diasak urang wak tembok eh. Iya. Jadi ndak diasak urang. Sudah tu, ciek. Jan lapeh-lapeh pangana dari alam takambang jadi guru. Ah, sajo nan awak kecek. Dimulai sajak dari bariak ndak panuah, ndak, Ya. bakucak ndak panuah, bariak ndak dalam tadi. Alam takambang jadi guru je, Pak. Kenyataan yang terjadi di lapangan sesungguhnyo. Di talago jo danau tu, Pak. Dangkeknyo dalam. Jadi, awak ndak lupuik pangana awak dari itu. Kalau bakucaknyo aia dalam ember dirijen tu, pasti alun panuah lai. Iya, iya. Lah panuah tu ndak, anu lah padek, Bang. Iya, ndak kawa kucaknyo. Jadi, seluruh pituah adaik tu, ujiannyo, makna dari pauji makna-maknanyo tu tetap jo alam takambang jadi guru. Janlah jo bahaso nan dibuek-buek, nan bantuak banyak buku awak baco tu ah. Iya, iya. Ah, sagalo macam. Nah, nya. Banyak barubah-rubah. Iya, banyaknyo baco nyo buek-buek sorang. Iya. Ah, tapi nan dibuek sorang ko kalau lai cocok lo pangananyo ndak baa doh. Sasuai lo jo alam, yo. Iya. Jadi alam takambang jadi guru. Itu patokan terakhir. Patokan pertama, alam takambang jadi guru. Banyak tu contoh di sinan. Nan sarupo nan acok amak urai tu. Ramilah pasa urang Pitalah, rami dek anak Bangkaulu. Kami sapantun padi rabah, bak kato ayam lah dahulu. Alam takambang jadi gurunyo, bah. Pasa Pitalah tu, iyo lai urang Bangkaulu nan maramian. 3 hari 3 malam jalan kaki ndak bisa tu. Ya. Dari Bengkulu tu ka Pitalah. Iya, iya, iya. Berarti alam takambang jadi guru, pantunnyo salah. Baa nan batuanyo, ramilah pasa urang Pitalah, rami manjalang pukua 1. Kami sapantun padi rabah, bak kato ayam lah dahulu. Pasa Pitalah tu ndak bisa kandak ati urang nan punyo pasa doh raminyo. Memang bak kato ayam, bak kato urang nan datang kian. Iya, iya. Dan memang malakik pukua 1 raminyo tu. Artinyo lah langang lah tu. Eh, kalau jam 1, malakik pukua 1, macet mah. Iya. Iya. Jadi, mamaknai pituah Minang itu tetap caliak alam takambang jadi guru. Lamo-lamo kalau dicaliak takah tu tadi pandai. Tanpa baraja pandai. Baraja ka alam. Ya. Maknai jo bahaso Minang. Ya. Apa so alam pituah nan awak dapek? Ah, caliak alamnyo dulu. Kalau basukek di nan panuah, kalau manimbang di nan ado, dapek doh awak pituah. Kalau basukek di nan panuah, baa ko? Tano banyak, padi atau saketek? Tano banyak. Ah, kan di nan lain. Ko caro, yo. Iya. Supayo nan mudo, iya, mampu lo nyo saketek banyak, kok ndak sampai kito manyampaian. Ah, nyo bisa mancari makna. Baansua-ansua. Baansua-ansua. Nyo bisa baraja sorang. Jadi, dapek pituah Minang, nyo caliak se maknanyo sorang alam takambang jadi guru. Salasai tu. Berarti harus dikonkretkan dulu antaro dapek ko pituah, tu caliak, alamnyo, baa. Alamnyo baa gitu. Nan terjadi sesungguhnyo di pituah nan didapek ko. Iya, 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 iya. Itu caro mudah untuk memahami, ya. Iya. Kok sandek? Contohnyo ado, ciek, nan paling murah tu. Iya. Nan banyak pidato dalam alua panyambahan dari berpuluh catatan amak dapekan. Oh, talatak puntiang di ulu, di bawah kumpalan tali. Talatak puntiang di ulu, di bawah kumpulan tali. Asa mulo kato dahulu tigo limbago nan tajadi. Salah. Baa ko salah? Nan puntiang ko ujuang mato pisau nan masuak ka tangkai. Ya. Talataknyo siko atau taantak ko? Taantak. Ah, berarti nan batapek tu bahasonyo tahantak puntiang ka ulu. Iya, iya, iya. Kalau di bawah kumpulan tadi, untuak a puntiang ko ka putuih tali dinyo? Berarti salah. Iya, iya. A nan tapek di bawah kiliran taji. Nan puntiang ko adolah ulu pisau, ujuang pisau nan bagian balakang nan masuak ka tangkai. Iya, iya. Pasti maasah pisau. Nan maasah pisau ko nan paliang santiang tu taji. Taji ketek pado kalingkiang ko, di ayam basoboknyo, kalau urang manyabuik ayam sisuak. Ah, tu asahnyo, asah nan paliang aluih tu. Jo itu mangkonyo bisa pancukuik sunguik, pancukuik jangguik tu. Jadi mancaliak alam takambang jadi gurunyo itu, dak asah babaco tu. Tu tigo limbago nan tajadi, tajadikah limbago tu? Tigo limbago tu tajali. Tu nan tungku tigo sajarahan nan babarapo hari nan lapeh awak baco. Iya, iya, iya. Ah, tajalinyo tungku nan tigo ko. Sabab tungku nan tigo ko fisik. Nan tajali tu paham ilmu intelijensi nan tigo fisik ko, ah. Pangulu, ulama, cadiak pandai. Pahamnyo ko tajali di awak manjadi pakaian seluruh generasi Minang kalau ingin mangaku urang Minang. Ah, baru tu mancaliaknyo jo alam takambang jadi guru tu. Itu agak dalam ndak, Mak? Cuman pertanyaannyo, Din pandai baso Minang, Din? Baso Minang? Yo. Tu lai pandai baso Minang, Din. Biko lain ndak, bersilaput pula muncuang Udin ko. Eh, indak. Mungkin itulah, Mak, untuk episode kini ko. Mudah-mudahan yang kito sampaikan bermanfaat. Iyalah, yang pertamo. Nan kaduo, ko ado bagai cek Mak tadi, nan ka ditanyo. Iya. Tentu di situ kami bisa mancaliak, iyo ko lai baguno yang kami sampaikan atau ndak. Ah, tu ah. Ah, tu. Kalau sekedar kami basorak-basorak kateh ka bawah, sen tentu ndak tarukuanyo. Kalau ado nan ka ditanyo atau ado nan ka disampaikan, tulihkanlah di komentar. Dan kemudian, terakhir, paralu juo kami ingekkan kapado kito basamo, iko jalan ketek nan kami tampuahnyo ko. Karano sabana jalan ko banyak labiah gadang lai. Oh, iyolah. Iko kilik-kilik ketek barunyo ko. Mangko basamolah kito untuak baraja dan bausaho, kok ado tugeh masiang-masiang, mampakuaik adaik budaya kito. Mudah-mudahan Minang baliak ka jalannyo, indak ulah mambangkik batang tarandam sen doh, tapi kok bisa kito buek batang barunyo. Tapi tantu indak maninggakan ukuran batang nan lamo. Iya. Nah, mungkin itu jo, Mak Katik. Makasih ateh wakatunyo, Udin. Iya. Ko Udin lah tibo siko, wah. Iya. Si Ujang lah batinggan. Baa lai. Nah. Kamu pai. Patang Udin lah pai ka kebun binatang, Ujang batingganyo baru. Iya. Nah. Jadi mungkin itu, terima kasih untuk kito sadonyo yang menonton. Kami dari Solak Kreasi mundur diri. Mudah-mudahan ada manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.